Si nos wak e presupuesto 2023, e presupuesto 2024, mi sa ku Minister di Finanzas ta bezig ku Directie Financiën pa por kaba di rond af e presupuesto 2024 pa yega na tempu tambe Staten promé ku 1 di sèptèmber. Tur dos e presupuestonan aki, dus esun di aña koriente i esun di aña ku ta bin, ta konta ku un surplus di 1% di nos GDP. I esei ta un afspraak ku tin ku Hulanda ku ta keihard. I Hulanda no ta hasi, no ta bai den detayes bisa kon bo ta logr'é. Uiteindelijk nan ta wak e bottom line. Si ta 1% di bo GDP ta afgesproken, esei bo tin ku make it happen, ku bahamentu di gasto òf subimentu di bo entrada. Òf tur dos. I nos ta wak den e kaso aki, ehersisionan ku ta wòrdu hasí, ta pa i mantené gastonan abou, daar waar het kan, en ook de ontvangsten, dus e banda di belasting, impuesto, pa make sure ku e kobransanan ta riba nivel i e organisashonnan ta funshoná tambe efisientemente, no? Dus no ta asina ku ta skohe easy way out, djis hisa un persentahe, pero ya nos tin un par di aña kaba ta invertí den digitalisashon serka nos, den nos organisashon, den efisiensia. Nos no ta full kaminda ku nos kier ta. Ami mes komo direktor no por bisa ku mi ta full happy kaminda ku e organisashon ta. Ainda nos sa ku nos tin kosnan pa atendé kuné ora ta trata servisio na kliente. Bo sa, telefooncentrale di nos hopi verouderd, dus nos ta bezig ta atendé ku esei tambe. Nos tin hopi bezwaarschriftennan ainda ku ta pending. Nos a atendé ku e retraso ku ta tin den restitutiesnan. Dus awor nos ta prosesando 2021, nos ta kla ku het vertoetsen di aangiftenan, awor ku tur e kontribuyentenan ta hañando nan 2021 i nos a kuminsá ku 2022 tambe segun ku e formularionan ta drenta, nos ta kuminsá registrá nan i prosesá nan pa nos no kai bèk den un retraso. Dus nos tin ainda trabou pa hasi, pero mi ta konvensí si ku e manera ku nos a bin ta traha strukturalmente ku e ekipo ku nos tin, paso nos ta bou di hopi preshon den gobièrnu. Mi ta kere tur organisashon, tur direktor bo papia ku nan, nan mester hende, nan mester sèn, anto esei ta e dinámika, òf bo bisa e sí, e dinámika di e trabou ku bo tin ku make it happen ku e team, ekipo ku bo tin i ku e middelennan ku bo tin. Bo ta yega den un término un tiki mas largu, dus por ta bo ta yega den 2 aña òf 3 aña ku bo lo kier, pero bo ta bai yega den un término mas largu si bo mantené e struktura di trabou i mantené e, bo por bisa, e pace, e ritmo di trabou, uiteindelijk mi ta kere nos lo yega si kaminda ku nos lo ta echt proud, nos ta proud kaba, pero nos lo ta mas orguyoso ainda di e servisio ku nos ta brinda na e kontribuyente. Pasobra un kontribuyente, naturalmente, ningun hende ke paga belasting, esei ta un kos ku ta toka kartera di nos tur, nos tambe ta paga grondbelasting, mi tambe tin ku paga mi inkomstenbelasting, grondbelasting, pero si mi ta haña un bon servisio a kambio, si mi ta haña un señor na telefòn ku ta trankilo, ku ta, bo sa, kontestá mi preguntanan, set me at ease, ku ta kontestá mi emailnan, ku ta mensen ta bisa, "Bo sa, m'a haña bo email, señora Peters, nos ta traha un areglo di pago pa bo." E kontribuyente ta bisa, "Hey, mi ta paga mi impuesto, pero di e departamento mi ta haña un bon servisio òf nan ta lihé den kontestá." Uiteindelijk daar gaat het om, no? Ku bo tin un organisashon ku ta kana di un manera hopi efisiente sin ku bo ta kousa iritashon innesesario serka e kontribuyente.